Og við læsum á hann 77 km hraða. Þetta grimmur hliðar að þetta. Nei, sömu leið. Þetta var hrikalegt. Það var að kíkja manninn, gaf út að sé lagi, hann endar á réttum gili, vel gert. Sýnist þetta að vera svona í... Thank you.
Ahora creo que ahí grabamos los grupos hay que quieto que Þetta var geðveikt. Það hefði verið gott að eiga drónavídeó af þessu.